Ndibulise kubaphulaphuli bonke bomhlobo wenene ngelihle igama lenkosi yami Jesu Kristu. Sefundile ke umama uJosi kwilizwi lethu kwincwadi kaJohane chapter 6 uverse 35 yedwa. Isonka sobomi esindim lo uzayo kuma kasayi kulamba. Lo ukholwayo kuma kasayi kunxanwa naphakade. Kule ndawo ke setshila umama uYesu kule ndawo ubona inhliziyo zababantu. Esisihlwele simlandelayo. Ngoku ke uyayibona inhliziyo ukuba ngenxa babebedlile ngezolo bahlutha. Inhliziyo yabo isekweza zonka. Ewe bayamazi uYesu. Kodwa bamazi uYesu kuba ungubani na. Ngoku kule ndawo uyaziveza. Uthi isonka sobomi esi ndim. Ulatha kuye into uyababona baba focus kwizinto ezitshabalalayo. Ikhona indawo athi sanusebenzela ukudla uchabalalayo. Bafuna izinto eziphathekayo. Kodwa ke ulatha kuye uYesu. Uthi isonka sobomi esi ndim. Kuba uyayazi ukuthi xa unoYesu indaba yakho ayiphelele emhlabeni iyadlula unguYesu osa emaphakadeni. Ngoku ufuna apha bomini bazithathele into that will sustain them kumaxesha apho uyayazi ukuba umuntu okholwa